Hala Sixth Schedule aron ilitum kaike pen kehangkong angdengpi hini angdengso throksi, halabangso ajakong ilitum chethan vati tilo. Dak kipu abangke, dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jongsi aning hang pulo tangte, komatsi Karbi Anglong Autonomous Council akilik mate election along vote kejok longji ma, kejok longle ma, halabangke dak Diphu rongsopi along cheparai un pulo kente. Pi pulo kente kente. Aman kedo Guwahati High Court pen puelo. Karbi Anglong Autonomous Council atum Sixth Schedule ateng pen amethang dak aron chipinchong nangji pu. Hadak Guwahati High Court along ilitum case kipidam ahut ke chiklo jon throk angbong betang nangji pulo. Klemlo mante Tuliram Ronghang ke hai. Ningkan isi damji ta klemkle, ningkan hini damji ta klemkle. Non MAC election damthu-etlo. Ta aron abangke theklonglelang. Tangte ilitum charju sinang to. Jongsi pini penap angbong dak Diphu rongsopi along Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, Tuliram Ronghang akehai atum, Karbi Anglong arlo ke council election along keche kebe atum mate non tribal atum ke vote nangjokdun longlelo pu dak cheparaidetlo pulo tangte. Vote jok longlelo pulo tangte election thur longlelo. Alam jutpoklo. Pi pulo kente kente. Non abangke, kekoidamthu abangke, APHLC atum keche kebe amen ingthan nangji puke kaningje thap lake aron along ave pu. Hala tribal area puke lake, dak keche kebe amen ingthan lap nangji pu dak toktelo. Hala paragraph 2 sub paragraph 7 along, mate angdengpi hini angdengso throksi alongsi pulo. Komat aphansi vote pajok longji ma pajok longle ma lake nanglitum arideng si dolo pulo kente. Tangte council atum cheparai nangpo, komat aphansi pajok longji ma pajok longle ma ke. Lasi don atum rap atum, ladak ke ilitum ke asap ta kemanghu nangji athai ke avelo. Hala non pini arni keche kebe atum vote nangjokdun longbom, keche kebe atum election thurdun longbom ke lake dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aning angthin avedet pulo. Kaphere chekop dop apotlo. Ladak cheparaidet asonte lake daksi ingtonkokpo. Lapen adunthu dothulang. Keche kebe amen ingthan ingtung-ong sita, aron le pinchong sita, governor abangke ilitum arideng ave pusi kipu. Neli ladak abangke lamvoi kipiji abangke Tuliram Ronghang akehai. Jongsi Assam a-governor non BJP charibom ahut, nanglitum arideng ave, ilitum arideng ave pulotangte nangli lapen Team Karbi Anglong lapen BJP along kedo-an a-Karbi arat lapen tribal arat atum kopi athe si BJP along kedobom nanglang. Jongsi governor abang non ka BJP charibom ahut, governor abang BJP alam arjudorde, nanglitum dak council ke BJP si charibomlo, nanglitum alam arjudorde pulotangte nanglitum BJP along kedobom nangji lang akenang dolang ma? Ilitum akemang nangchekroidundedet, ilitum akar-i nangpapleng pipedet sitame itum dobom nanglang ma ante? Cheterek dino nangli. Jongsi governor abang ilitum alam arjudordedet pulotangte. Lapen adim solam dothulang. Dak council pen kacheparai tang alam governor abangke thangbak be ke kroikre puke pu-un-e. Kroikre pusitame athe chepaklang nang. Halabangso alam kachingsai ke court dolo kente. Court si komatsi kechok ma kechokche ma chingsai pu daksi. Aphrangsi klemdet tha he, aron pinchong tha he, cheparai tha he. Halabangso aron chok ma chokche ma, governor nangchekroidunde sitame, kechok ma kechokche ma, ha court dolo kente. Court along chingsai dam nang. Pi apot nangli klem ahedet kente. Non athe pi alam abangke lahelo. Dak Karbi Anglong arlo voter list along jongsi amen ave, jongsi vote jok longle pulotangte dak ke election kenangthurdun longlelo. Lapen halaso election Karbi Anglong Autonomous Council election nangpathurdun longledetji aphan abangke dak council arideng si jakong dolo. Pini penap thurphut non, Tuliram Ronghang ke thurphut non. Dak cheparai damnon, keche kebe aso atum an ke dak ke election thurlongle pura. Anlote alam ke dak amatsi jutkokpo.